Akazina kanje nitwa Barukinamwe Emmanuel, nkaba mvuka muri komine Kayanza, zone Kabuye. Iki giterwa muriko murabona ngaha ni igiterwa c'umuzabibu, igiterwa c'umuzabibu twihaye ihangiro cyo kugitera aha mu gihugu cacu ciza c'Uburundi. Uku muriko murabibona turi muri koperative kora ibikomeye ihurikiyemwo abakenyezi. Iki giterwa c'umuzabibu twagitangiye muri 2019, uko twabanje gutembera mu bihugu bitandukanye tukaza turabona ukungene akamaro kibamariye mu bindi bihugu, twebwe bakatwigisha gutera imikarutusi n'amagereveriyo, turabona yuko baduhishije ibanga rikomeye. Mu ntumbero yaho rero twebwe twarabanje tugira ibintu bijanye na greffage y'amavoka, mu kuyomekera kuyabangurira, tukayashora mu bindi bihugu rero muri Tanzania, muri Kenya. Ubu rero kugeraho twabonye zari zeze tukaza turazishora hanze, umwimbu ukaza uraja hanze, natwe turabona baza kuzirangura ino, ati ntitwohomba iterambere riza rirafata inzira rija hanze, natwe tubura icyo tubakurako. Dushitse rero mu gihugu cya Kenya, Tanzania, tubona rero iki giterwa c'umuzabibu gituruka no muri za Australia, i Burayi hose, rero tubona ko natwe twokizana ino mu gihugu cacu ciza c'Uburundi, na cane cane ko dufise isi nziza imera, isi ifise akanovera n'ivu ryiza. Tubona rero natwe ntiboguma badusohora ku mwimbu wacu bawujana, natwe tubura icyo tubakurako. Tubona rero kuzana iki giterwa c'umuzabibu mu Burundi. Ubu rero murabona uko twagiteragiye, ukungene ko kiraduga neza, kandi turabona neza ko kizoduha umusaruro mwinshi. Twebwe ahantu dukorera muri Kayanza, tugakorera no muri Ngozi. Muri Kayanza dukorera ku mutumba wa Businde, komine Kayanza. Aha naho mudusanze dukorera ku mutumba wa Rumbaga, zone Rukeco, provinsi Ngozi. Rero iki giterwa c'umuzabibu ikintu dushaka kugikurikiranaho cane ni ukubera tubona kimbuka kiva ko amafaranga menshi ashobora gufasha guteza imbere iki gihugu cacu c'Uburundi, na cane cane mu ntumbero dufise ko dushaka kuzogishora hanze mu gihe umusesekara mwinshi ngaha tuzoba tuwufise aha mu Burundi. Twimirije mu gihe tuzoba dufise umwimbu mwinshi ko tuzohinguramwo umutobe, tugahinguramwo mu muvinyu ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi ciza, abantu bakazofata akavinyu, bakazonwa umutobe n'ivyamwa bakabifungura kurya nyene bafungura ivyamwa ku meza nk'uko bafungura ibindi vyamwa. Rero mu ntumbero iyo, mu gihe tuzoba twarose umusesekara w'umwimbu, tuzobishora hanze bizane amafaranga y'agaciro, amadolari ashobora kuzogira icyo adufashije mu gihugu cacu c'Uburundi. Twebwe intumbero dufise n'ihangiro uku abenegihugu baja gupakira hanze ibidandazwa bakuye hanze bakazana, icyo rero natwe twashatse igihugu cacu c'Uburundi kugira tuzoshinge uruganda, tuzoshinge amahinguriro. Rero mu ntumbero iyo tubifashijwemo n'ubutegetsi bukadufata mu mugongo, tuzokora ikintu cyo gukora ihinguriro aha mu gihugu cacu, ku buryo ata mwenegihugu azosubira hanze kuza kurangurayo ivyo bafungura canke ivyo banwa. Dusaba leta ko yodufata mu mugongo ikatuba hafi, na cane cane kubera ari umuvyeyi, mu ntumbero y'umukuru w'igihugu aha mu Burundi aduhimiriza kuvuga ati umunwa uronka icyo ufungura n'umufuko uronka icyo ujamwo. Rero twebwe twaragiye hamwe turabona yuko dushobora kuraba iki giterwa c'Uburundi ko twogitera hose mu gihugu cacu c'Uburundi, tukagikwiza umuzabibu ku buryo umwimbu uba mwinshi, leta ikaca idufata mu mugongo, tukaronka ayo mahinguriro, tukaroswa naho dushobora gutera haniniya hagutse. Nobwira abenegihugu bakunda kuja mu bindi bihugu hanze, akamo nobatera ko akamo kuko bashobora kubona igiterwa gishobora kuzogirira akamaro igihugu cabo c'Uburundi canke igihugu cacu c'Uburundi, hamwe batakigumiza mu bumenyi bafise hariya batabwigumizamwo, ahubwo baza tugashira hamwe ino tukubaka igihugu cacu ciza c'Uburundi, nabo bakazana ubumenyi, bakazana ubuhinga, bakabushira ngaha tukabuvyaza umusaruro, kuko hari igihe baronka ubumenyi bakabwigumizamwo hanze kandi bwari gufasha igihugu cacu c'Uburundi. Twokangurira rero n'abantuze n'abenegihugu babandi birirwa ku marigara, babandi birirwa ku makarata, ko boja hamwe bagakora umugambi woteza imbere igihugu, nabo nyene bakiteza imbere ubwabo. Murakoze gose. Kandi kajambo nashaka kongezako nuko twashaka turi hamwe n'aba banwanyi turi kumwe ko twosaba nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi ciza, hanyuma akaraba ukungene bodufasha bakadufata mu mugongo, tukaroswa nk'ahantu dutera iki giterwa c'umuzabibu, na cane cane ko uburyo twebwe buranaturusha cane. Aha mubona twakoreye naho twaguze, ariko rero biraturusha, ariko habonetse uburyo bakadufasha vyoba vyiza cane.